kebiasaan kita kalau hujan main hujan-hujanan. Baru beberapa hari yang lalu banjir di Bogor. Jadi di Kabupaten Bogor sore hari ini hujan deras dan hujan es. Esnya bisa diminum enak, masya Allah. Abi dapat es batu lagi. Ini, kelihatan nggak? Ada lagi kak, nih, banyak. Aduh, kita lihat dulu. Ini jadi kalau kena sem, tuh ada lagi tuh, gede banget. Gede kak. Nah ini paling gede nih. Ini batu paling gede nih. Mau lihat apa mau dimakan? Jadi dia kalau kena jemuran tuh bunyinya seperti jatuh di seng, bunyi keras. Sepertinya udah hilang.